Quand on tient la bonne formule, autant la décliner. Après le succès rencontré par la berline Logan, suivi de la version break et enfin de la Sandero, la marque low-cost Dacia s'attaque désormais au segment où les prix bas se font rares, celui des SUV. Disponible en version 4x2 ou en 4x4, le Duster est sans concurrent si l'on considère son tarif à partir de 14 100 €, sa taille 4m31 et son habitabilité. Au-delà de ses prix canons, le Duster emprunte une piste abandonnée depuis longtemps par la concurrence, celle du tout-terrain robuste, simple et fonctionnel. Ainsi, le Duster est basé sur la plateforme renforcée de la Logan et il utilise les portes avant, la planche de bord et les structures de siège de la Sandero. Au volant, le petit diesel de 85 chevaux profite du poids contenu, 1180 kg, pour assurer des prestations correctes. Si le confort de roulement est à noter, le niveau sonore se révèle lassant sur long parcours. En virage, malgré son centre de gravité haut perché, le Duster limite son roulis. Il faut toutefois composer avec une direction sans vrai ressenti et un freinage pas assez mordant en situation d'urgence. Hélas, cette allure fringante ne se retrouve pas à l'intérieur. Les plastiques sont bas de gamme, l'ambiance austère et les aspects pratiques sont passés à la trappe. Le cache-bagage souple et sans enrouleur est agaçant à utiliser, les places arrière font l'impasse sur les rangements et la modularité est basique. Évidemment, le prix balaie ses griefs, tout comme il aide à accepter un équipement minimal. Il est toutefois préférable d'oublier la finition ambiance et viser le niveau lauréat à 15 100 €, dont la dotation comprend la climatisation et une présentation extérieure plus soignée. De quoi apprécier davantage les bonnes dispositions du Duster, grand coffre, habitabilité correcte et aucun élément fragile à bord. À l'heure où les SUV s'embourgeoisent, le Duster prend donc tout le monde à contre-pied et profite de son service minimal pour limiter son poids, sa consommation et ainsi échapper au malus écologique.